Siyanamkela Lunch of Grace, gama lam ndithenjiwe emolweni. Sikwincwadi ye-Exodus namhlanje. Sizawufunda u-Exodus wama-27. Ku-Exodus wama-26 besisenza umnqumba, sisenza nefenitshara yawo, that Ark of Covenant, kunye nala lampstand, kunye nala table, natafile. Namhlanje songeza la furniture, senza isibingelelo, i-altar of burnt offerings. Sizawugqiba senze intendelezo, intendelezo i-courtyard, apho amasirayeli azawuhlala phaa, athi nqwadalala kulaa ndawo engcwele, kudunyiswa uSimakade. Ngumahamba nendlela ke, xa besuka kulaa ndawo, kulaa ntlango, bazaya kwenye indawo, bazayithwala emagxeni bahambe nayo, abanayishiya. Ivesi yokuqala nayo kukho inkcukacha ke eyoba uyawufuna yenziwe njani na, isesibingelelo ufuna senziwe njani na. Ithi uze usenze isibingelelo ngomgampunzi, ubude baso obo zikubhithe ezintlanu, ububanzi baso obo bezikubhithe ezintlanu, sibe mbombone isibingelelo uphakama kwaso, kube zikubhithe ezintathu. Uze wenze iimpondo zaso ezimbumbeni zazo zone, zivele kuso iimpondo zaso, usaleke ngobhidu. Sizawuba sihleke ngoba ngoku kuzawuba khona that bronze covering. Sasisileka nje uze usizijongela nawe ke, usijonge phaya kuGoogle ukuba le burnt offering, ngoba i-burnt offering nayo ibalulekile. Kulapho kwakungxengxezwa khona, kucamagushwa khona, becela uxolo, beguquka khona, befuna uxolelwa ezonweni kwindlela yabo. Thina ngoku into emasiyibulele yoba sinoYesu. SenoYesu ngoku nguye umntu owathunyelwa azofela izono zethu. Abaya babekhupha igusha for isono, kufuneka silixhelwe igusha, kuthathwe elaa gazi, sprinkling it, ukhavarwa isono. uYesu yena ufikela wazozivasa izono, what I will remember your sins no. Phayana yayisazikhavarwa nje, bekuxolelwaniso yezono. Yiyo loo nto kufuneka njena ubumbulele uYesu Kristu, umamkele. Ivesi yesithathu ithi uze wenze neenkamba zaso zokuwola uthuthu lwaso, nemihlakulwana yaso, nezitya zaso zokutshiza, ezaa zitya zokutshizela gazi, ezaa foroko zokujika laa nyama ezabesitsha lapha, neefoloko zaso, neencendevu zaso zamalahle, zonke iimpahla zaso uzenze ngobhidu, zabasihle. Verse 4, wasenzela uthango, umsebenzi ongumnatha ngobhidu, wenze emnatheni waso amakhonkco abe mane ngobhidu eziphelweni zalo zozine. 5, ulubeke phantsi kongqameko olujikeleze isibingelelo, luthabathele ezantsi, lungumnatha, luthi gabhu phakathi esibingelelweni. Uze usenze isibingelelo, isibonda somgampunzi, uzaleke ngobhidu. Kuyakhiwa njalo le-burnt offering. Zifakwe izibonda zaso emakhonkcweni, zibe semacaleni omabini izibingelelo, isibonda ezo ekuthwaleni kwaso. Wosenza ngeplanga, sibe hololo, njengoko waboniswa ngako entabeni. Wabenje njalo ngalaa ndlela waboniswa ngayo entabeni. Esasibingelelo funeka senze ngalaa ndlela elibone ngayo.
Ukusuka kwivesi ye-9 ke ngoku senza ini? Senza i-courtyard. Uze uyenze intendelezo, courtyard intendelezo yomnquba. Kwelasezantsi icala nangasezantsi ibe ngamawundundu entendelezo elinene ecikizekileyo ubuhle ephothiweyo ubude becala lilinye ngoba zikubhithe ezilikhulu. Iintsika zayo ezimashumi-20 chazwa phaya amakwekwe entsika kuyachazwa yonke into entle. Ububanzi bentendelezo kwivesi 12 ngecala lasentshonalanga boba ngamawundundu nawo azikubhithe ezimashumi-5, iintsika zawo zoba 10. Chazwa yonke indlela afuna yenziwe ngayo. Yonke indlela afuna kwenziwe ngayo uyayichaza uba le courtyard mabayenze njani. Verse 17, zonke iintsika zentendelezo ezijikelezileyo zoba neminqiwu yesilivere, amagwegwe ayo abe ngawesilivere, neziseko zazo zibe zezobhedu nobubronze kwalapho bube buhle. Ubude bentendelezo boba zigubhithe ezilikhulu. Ububanzi buhambe buba ngamashumi-50 uphakame kube zigubhithe ezi-5 zelinene ecikizekileyo ephothiweyo. Details. Iziseko zazo zezobhedu. 19, zonke iimpahla zomnquba ekusetyenzweni kwawo konke nezikhonkwane zawo zonke nezikhonkwane zonke zentendelezo zoba zezebhedu. From verse 20 uyawutsho ugqibelele ithi oonyana bakaSirayeli maze ubawisele umthetho wokuba bakuzisele ioli eqaqambileyo yeminqo enqoshiweyo, ama-olives anqoshiweyo, crushed olives, yesikhanyiso. uYesu kaloku lukhanyiso lwehlabathi. Kuthiwa ke ngoku kufuneka ungapheli umlilo phaa, uvuthe sasibane sivuthe. Kuthi ke ngoku into ethetha into yoba kufuneka thina siloko sithandaza, siloko sifunda iBhayibhile, siloko sidumisa. Yiyo ke le nto ethethwa yokuthi njena isibane singacimi, soloko njalo kulayitiwe. Akuzele eza crushed olives kwenzela ukuthi isibane siyasingacimi. Bamise isibane samaxesha onke. Ngisho ngaza olives ezingqoshiweyo ezi-crushed zezenza oil yesibane. Hallelujah, Jesus is the light of the world. 21, entendeni yokuhlangana nganeno yomkhusane ophambi kwezingqo, uAaroni noonyana bakhe bosilungisa kuthabathela ngokuhlwa kude kuse phambi koYehova, ibe ngummiselo mnaphakade kwizizukulwana zezizukulwana ngenxa yoonyana bakaSirayeli, ukuba esasibane masoloko sikhanya. Babazisi oil abantwana bakaSirayeli crushed kwenzela into ukuthi kusoloko kukho izibane selayite njalo. Ethetha ukuthi njena isasibane sirepresenta the Holy Spirit, the presence of God. Nathi ke ezicaweni i-presence of God ikhona. Zingavali kusithiwa icawa zisafana. Ziyafana. When 2 or 3 gather together, I am there in the midst. Tsho njalo Holy Spirit.
ungathi hayi cawe kuthiwa asisafani nakuqala, ziyafana. Presence of God is there. Kuyafundwa iBhayibhile, kuyathandazwa, kuyadunyiswa. Presence of God is there. Umoya ongcwele ukhona. Khuthazeka noba kunjani, khuthazeka izinto zikaYehova uzithathele imiqathango nawe empilweni yakho, sizixabise, especially kwi-end times apho kuthiwa njena akekho uYehova, akakho uYesu, alukho ukholo. Kufuneka izinto zakhe sizithathe seriously, ingabi izinto zodlala. Kuske ngoku ukhule ngathi ngoku kwenza i-fooling game ngento zikaThixo. Singayivumi loo nto leyo thina simbonileyo, ngoba simbonile thina. Asithethi ngento esingayaziyo, siyambona, simva apha ezimpilweni zethu ukuthi ukhona umoya ongcwele. Oba ngoku ndim lo omileyo osakuthandaza, it means ukhona nyani. Asithethi nje into esingayazi. Khuthazeka, buyela eluthandweni lwakho lokuqala. Incwadi ye-Exodus isibuyisele emva, noba besiseyiphi ithi buyela emva kuYehova wakho. Ukhona, iyasikhumbuza, inemvuselelo.